Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent i tikkelt nniḍen ɣer srid akini n tlemmast n yiḍ. Bien sûr, qerriḥet tiyita, akken teẓram, texṣer la JSK ass-agi deg unnar umenzu n novembre zdat Lmuludya n Wehran s yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Mellal. Mellal, c'est un milieu de terrain n Wehran, netta i d-yewwin la qualification i Wehran diɣenni contre Rapide n Relizane ɣer les quarts de finale. D yiwen umyurar ifazen, yebda yettsufrar-d, yettali-d di terbaɛt n Wehran. Ihi terbeḥ Lmuludya n Wehran yiwen yiswi ɣer ulac deg uḥric amenzu i d-tewwi la victoire akini, dayen ara tt-yeǧǧen tura ad taẓ ar zdat, ad tili nettat deg umkan wis sin provisoirement, tura ad taweḍ ɣer 39 tneqqiḍin normalement. Donc, voilà, nebɣa kan pour marquer akka le fil, belli ad d-nini ɣer wanda yewweḍ le résultat, llan wid balak ur ẓran ara, ilaq ad d-qellben, ad d-uqmen, llan wid yessnen tadwilt-nneɣ, yessnen diɣenni la chaîne-nneɣ, nenna-yas quand même pour marquer le fil, ilaq ad d-nawi. Texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac zdat Lmuludya n Wehran. La JSK ad teqqim s 35 tneqqiḍin, ruḥent-as tlata tneqqiḍin, tewwi-tent Wehran Lḥemri, tewwi-tent malheureusement. Mais d waki d le football, ad nini kan, bien sûr, diɣenni, ayakini ad yessekcem aɣbel les supporters, nekkni nhedder ɣef les supporters, mais la JSK tettraǧu-tt yiwet n temlilit meqqren diɣenni, les quarts de finale, la Coupe de la CAF, ass n 16 akini zdat-neɣ, 16 magu, donc neḍmeɛ au moins dinna ad tḥerrek iman-is mliḥ terbaɛt n Denis Lavagne. Ad nini kan ma tebɣam ad d-nawit aniwi i d-yukan di temlilit akini, yekka-d bien sûr Benbuṭ, Kerrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Uqasi, Rayaḥ, Ben Ɛebdi, Buɛali, Ben Ɛebdi, umbeɛd kecmen-d wid les remplaçants, Buɛaliya deg umkan Uqasi, Becɛira deg umkan n Rayaḥ, Buleḥya d Ben Sayeḥ, neɣ Rayaḥ deg umkan Buleḥya, Ben Sayeḥ deg umkan n Meddan, Ḥemrun deg umkan, ɛerq-iyi dakini, ɛerq-iyi dakini, unnat, ma ur ɣliṭeɣ ara, Buɛaliya deg umkan Uqasi, Ben Cɛira deg umkan n Rayaḥ, Buleḥya d Ben Sayeḥ kecmen-d, Meddan d Ḥemrun à la place n Ben Sayeḥ, Harun à la place Buleḥya, Neccaṭ deg umkan n Meddan, ma ur ɣliṭeɣ ara akkagi. Bon, l'essentiel, voilà, nebɣa kan ad d-nawi le résultat, ad t-id-nini, xas akka iruḥ lḥal, llant tmura anda, bien sûr, tura yebda wass, neɣ d taggara n wass, ladɣa di tama n Kanada akked les États-Unis, ad d-nini kan belli malheureusement la JSK texṣer, espérons qu'elle va se ressaisir, ad d-tuɣal ad d-tejbed iman-is, surtout di la Coupe de la CAF, ilaq ad as-truḥ, axaṭer tura akka s les points i s-iruḥen di Tizi Wezzu, ad yaɛer, ad yaɛer ar zdat, amek ara d-tuɣal, akken teẓram aseggas akini d les indices ara tt-yuraren, les indices, les matchs, les matchs retard, ad ttewqan leḥsabat anda win ur yellan ara d amezwaru iban clair et net, neɣ d wis sin clair et net, yečča-t Fox akken qqaren nekni dakini ɣur-neɣ. C'est pour ça il faut pas perdre de points à domicile, surtout, voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat, niqal la JSK tefka-d udem d lɛali-t, mais ass-akini, s lexsara-yakini, ça fait mal, ça fait mal. D waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, c'est dommage, ur ẓriɣ, Ur ẓriɣ ara wid i d-ikecmen di le Top Chat drus, drus yid-wen, bien sûr, ur tebnam ara ad nexdem srid akini. Zidane yenna-d bṣeḥ-thum yestahlu. C'est vrai, nwala Lmuludya n Wehran, xas akken deg uḥric wis sin, la JSK tdomini ciṭuḥ, meɛna txeddem les contres, tezmer ad d-ternu iswiyen nniḍen, ur d-rrin ara, et c'est tant mieux. Selou Hakim, 2016, yenna-d ulac JSK ass-a. Voilà, d ṣṣeḥ, ur d-tban ara mliḥ ass-akini la JSK, ur d-tban ara mliḥ di, d acu ara d-nini, Muḥend Iflis yenna-d c'est un échec, mais c'est pas grave, c'est pas grave, bien sûr, c'est pas grave, c'est pas la fin du monde, mais championnat yezmer ad iruḥ à cause de ça, hein. Faut pas se leurrer. D-nini kan Youssef Bouamara yenna-d le MCO sur une contre-attaque, penalty, malheureusement. Eh ben oui, c'est ça. Il faut éviter ça. Il fallait éviter leḥwayeǧ-akini, ayakini akk yettekki-d di le jeu. Voilà, d ayen kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi dans l'immédiat. Ad nuɣal azekka, bien sûr, les directs-nneɣ akked l'analyse du match akkit. Ad nuɣal fell-as. Neẓra kan, donc, deg uḥric amenzu i d-tewwi Lmuludya Wehran iswi-ines, i si terbeḥ. Ayakini, bien sûr, ad s-ifk amkan wis sin provisoire, bien sûr, parce que tesɛa 36 tnuqiḍin, ma ur ɣliṭeɣ ara, 36, rnu-yas tlata tnuqiḍin, attan di 39 tnuqiḍin, voilà, akka tura 36, ad terzu, ad teqḍeɛ la JS Saoura deg umkan wis sin, nettat akked la JS Saoura, xas yeɛni l'MCO tesɛa une différence de but de 11, ad teɣleb Saoura, attan deg umkan wis sin. CRB ad d-tuɣal ɣer umkan wis rebɛa, en attendant le match-ines i d-itteddun, bien sûr. Les matchs i d-itteddun, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-ten-id-fkeɣ de la 21e journée, anta ara yuraren, l'Olympique Lemdiyya ad terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer, l'USMA ad terzu ɣur-s la JS Saoura, la JSM Skikda ad terzu ɣur-s CRB, tezmer ad d-terbeḥ CRB dinna. Donc JSK attan texṣer, malheureusement. Sṭif ad terzu ar Relizane. Yezmer lḥal ad d-terbeḥ Sṭif sans problème. C'est un pronostic personnel, hein. Attan Sṭif, attan deg umkan amenzu s 43 tnuqiḍin. Donc Sṭif il est bien parti ɛla kulli ḥal. Lwidad n Tlemsan ad terzu ɣur-s Cclef. CS Constantine ad terzu ɣur-s Paradou. Nnehda ad terzu ɣur-s Biskra. Belɛebbas ad terzu ɣur-s Lkaba. Magra ad terzu ɣur-s Ɛin Mlila. Donc akka ttwaliɣ nekkini tirebbuyaɛ timezwura, la JS Saoura, Sṭif akked CRB, normalement, menɣir la JS Saoura ad terzu ɣer l'USMA, anda ad as-iṣɛeb bac ad terbeḥ. Donc l'USMA yezmer lḥal d nettat ara irebḥen. Tiyiḍ, CRB ad terzu ar Skikda, Skikda attan deg umkan wis 19, yezmer lḥal ad d-terbeḥ sans problème. Teḍɛef Skikda. Ma d Sṭif ad terzu ar Relizane, Relizane attan deg umkan wis 12. Donc yezmer lḥal ad tt-id-terbeḥ Sṭif. Donc à la tête du classement, ad yeqqim presque akkagi, le CR Belouizdad ad teqḍeɛ ɣer umkan wis sin, nettat Saoura akked Lmuludya n Wehran. Voilà à peu près amek ara yili la 21e journée. La 22e journée, bien sûr, ad terzu la JSK ɣer CRB. Ad yeḥmu useqqi akka ar zdat, Donc, wessiɛ Rebbi, il va faire ce, déjà, kan xal la bête noire la JSK, donc ayen i d-itteddun pour la JSK, yeṣɛeb lḥal s waṭas. Mbeɛd timlilit akini, ayen tt-ittṛujun i Tilɣuɣa d CR Belouizdad ara yilin. Voilà. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi dans l'immédiat, bien sûr. Ad nuɣal, on va analyser, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-id-sɛeddiɣ xas légalement, même YouTube yettsemmiḥ akkagi pour quelques secondes, ad d-nawi pour, en matière d'information, hein, ticki d l'information. Donc, nezmer imahat ad awen-id-nesɛeddi akkagi le but i d-tewwi Lmuludya n Wehran, akka, le penalty, waliwet-tt-id amek i d-yella. Voilà, voilà. Hata amek i d-yella. Donc, i d-yewwi, voilà. D waki i d le but i d-wwin les Oranais ass-akini. Rebḥen tlata tneqqiḍin, wwin-tent, la JSK attan ad teqqim deg umkan-is, donc toujours deg umkan wis xemsa. Normalement, ad teqqim, ulac d acu yebujin. En attendant, ay ma yeḍra-d les matchs ar zdat, parce que Lmuludya n Lezzayer, umbeɛd est-ce que teqḍeɛ neɣ xaṭi, Lmuludya n Lezzayer ad terzu ar Lemdeyya, Lemdeyya tebɣa ad d-taẓ ar zdat, ula d nettat tebɣa le podium, ça va être vraiment dur. D acu kan, ayen akka iheddren ɣef l'indice de net, ça va être un peu compliqué. Ur ẓriɣ ara wid i d-yewwin dakini, surfet-iyi ad nexẓer wid i d-yewwin awal di le Top Chat, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nwali d acu i d-tennam, d acu i d-tessulinim dinna di le Top Chat. Ad t-id-nwali, qqimet-d akka dqiqa yid-neɣ, ad d-nwali d acu i tebɣam ad t-id-tinim, amek i twalam la rencontre akini. Ṣebret dqiqa, qqimet-d. Voilà. Donc, voilà. Muḥend Cebbuux yenna-d c'est un faux championnat. Acu ara txedmeḍ, dima netta yenna-d la tête des joueurs à Sfax, i tura ttfekkiren ar Sfax. Yenna-d c'est l'erreur de la JSK, pourquoi jouer ce match 48 heures après, voilà, après ayen i d-yeḍran, la Coupe de la Ligue. D ṣṣeḥ, c'est peut-être d ayakini. Karim Ait Hami yenna-d il faut être réaliste, perdre contre l'ESS, CRB, USMA, CS et MCO et les lanternes Magra et match nul contre Kaba prouve que la JSK est faible. Yezmer lḥal d ṛṛay-ik, bon, il est respectable, ɛla kulli ḥal. Anwa nniḍen? Muḥend Iflis, il faut être solidaire. L'essentiel, on va passer en demi-finale. Le championnat est terminé, c'est pour l'Entente de Sétif, yezmer lḥal. L'Entente de Sétif, normalement, attan d nettat ara t-yawin. De toute façon, avec le système-agi indiciaire, bla ccek nettat ara t-yawin, surtout tesɛa une attaque très forte. Donc, aseggas-akini, ad s-t-fken bla mzeyya, voilà. D aya i d-yellan, voilà. Yuɛer lmatch i d-yenna Murad Meḥleb, Murad, oui, c'est vrai, mais akka. Tura, d acu ara wen-iniɣ? Ad d-nuɣal tazekka, ma tebɣam ad nqeṣṣret ɣef wayakini, attan d 1:15 dqayeq ɣur-neɣ. Ad nruḥ ad nreyyeḥ ciṭuḥ, ad d-nuɣal ɣer ssḥur, ad nseḥḥar, mazal azekka ad t-nuẓum, d Remḍan, qrib dayen ad ifak, azekka d le dernier jour, ass n lɛid s lazekka, wass n lexmis, ad wen-iniɣ lɛid amerbuḥ akken ma tellam, anda ma tellam, Lɛid-nwen d amerbuḥ, ama d kunwi, ama d tiwaculin-nwen, ama d wid akk i tḥemmlem. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.